Kuki Singna Nagagi lam fauduna German Road amasung Tiger Road haina semjinba amadi su kem kaya sajilaknaba thaurang tawriba sida NSCNIM na miyeng sangduna mathau taba thabak thoramsing paikhanaba Foothill Naga Coordination Committee na phongdokiba wafam ado Young Kuki gi Michael gi yaningdaba phongdorakre Kuki Singna Soo gi kem Sabada Naga Singna comment piba amadi detect tawba mathau tade Kuki Singi territory da kem sing saba haibasi Kuki Singi hakni sing asi Naga Singi aseng bayum nate Naga Sing asi maitai sing dagi khaidokraba matung Kuki gi sing da khundarakibani tribal singi marakta manama bu ikai khumnagadabani haibasi Naga Sing na khangadabani NSCNIM na Naga gi area sing da makoi gi kem saba masung ceasefire extend tawba pambagum Kuki Sing su makoi gi area da kem saba gi hak lei Kanagumba organization singna Kuki Sing bu makoi gi area da fauduna satpada thingba tarabadi Kuki area da makoi masa palaga pairaga satnaba honabana fagani hari